Yes man, karon nga adlaw naabot na mi diri karon no, naa na mi diri karon sa Bungguyan, Davao City. Diri sa mga liguan sa dagat. Ano siya guys? Bang. Atong foods boards. Goods. Mani. Ang mani na nadara. Wala man yung mani. Nakikim nakambers. Tara guys. Yeah, we're going on to adventure. Yes man. Yes man. Karon nasa Ikulen. Kasama ko ngayon yung tropa o barkada. Papunta kami ngayon sa dagat kung saan kami ay mag-relax lang muna. Angas. Stupid. Nang kwarta ninyo, ipangkuha ninyo sa pangatag para sa entrance. Kuang 20. Okay naman. Gigi. Sige. Kulang man, cinta. Cinta. Apil ng kuha na ni te? Ang entrance fee. Salamat te. Wala kang bukas. Yes man, karon kung mangita mo asa ko na ako diri karon sa isa ka lugar guys. Nawa. Live with your happiness. Let's go. Yes man, karon nami diri karon sa isa ka island. Sa wala na kabalo guys, mao ni akong secret spot. Karon tara, sabayan ako ninyo. Ato na ninyo dito. Wow! Yeah! Yeah, let's eating guys. Ngayon guys, kumakain kami ngayon dito sa may tabi, no? Kasama ko pala si Aaron nga, taga Island Boy. Ito pala si Island Boy, mukhang baboy. Skim Lloyd, Toy, si Ayan. Yes man, adlaw man, we'll live and to our happiness. Makasabot anak. Stupid. In the breeze where the palm trees grow, sunshine high, waves so low, island vibes let your troubles go. Feel them. Yes man, karon nga adlaw man, ato diri karon no. Nag-unwind na punta. Karon ay mga bangka dira guys. Bangka. Manguli na sila kay man na silang panghuha og mga isda. Stupid. Kakay, taga-paglingkod. Feels so right. No more stress, no more fight. Kita may last good, bali agian jab na kung agian ba. Last mas lahi ang atong pagkabuboy bay. Makaingon di gud. Sunshine high, waves so low, island vibes let your troubles go. Samak sa biyahe ni Kakay. Tara. Lift your voice, raise your hand. Together we'll make a stand. Peace and love. Exclusive. Kapag apoy flashlight light. You work hard on your dreams. Kakay. Unwind lang sa takaron. Ubani ko ninyo. Tara, sama ka sa biyahe. Biyahe ni Kakay.